guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi kepada channel aku, channel Raihan Alfandi Official ya. Sekarang kita unboxing yang kedua. Yang kemarin itu part 1, sekarang part 2 nya. Oke, kita akan unboxing ini kacamata sepeda dan pelindung bodi rantai sepeda. Jadi ntar aku bakal tunjukin cara pemasangan. Kita unboxing yang ini dulu. Oke, jadi di sini udah ada ginian, emang dari Cina. Asli ini lama banget. Sama dapat tali. Ntar aku tunjukin. Sama dapat ininya. Terus sama dapat kacamatanya. Dan terus sama dapat elapnya. Ini elap, ini kacamatanya merek Rockbox ya guys, makanya elapnya juga Rockbox. Dan dapat tempatnya juga Rockbox, merek Rockbox juga. Jadi misalnya kalian naik sepeda, nggak usah bawa tempat gede yang ininya. Ini mau buat taruh di rumah aja. Ini baru nih, taruh itu. Oke, kita susun lagi ya. Oke, lalu ini kita buka. Nah, oke, jadi sangat keren, heavy body. Kunci tak hilang nih. Jadi ini apa bedanya? Anjir. Nah. Oke, jadi ini tinggal dicopot. Nah, jadi batangnya ini bisa dicopot ya. Nah, ini mah bisa dicopot. Yeah. Nah, jadi diganti sama tali. Yeah. Oke, kita copot. Jadi ini dicopot karena bentar kita taruh nih. Karena bisa diganti dengan tali ya. Bisa diganti dengan tali. Jadi ini nih contohnya. Ini juga dari Rockbox. Ini dicopot karena ada tali. Jadi kacamata itu batangnya bisa dicopot karena bisa dipasangin ini. Oke, kita pasang. Tinggal dimasukin ya guys. Oke, sudah. Lalu kita masukin lagi. Kita masukin. Masukinnya tinggal dimasukin aja, biasa. Misalnya susah. Jadi kalau mau ngeluarin batangnya tadi yang kayak gininya, kayak gini, tinggal pencet ininya nih. Ini ada tombolnya juga. Terus kalau mau ngelepas ininya lagi, tinggal pencet tombol ini lagi. Ada 2 tombolnya. Oke, kita contohkan kayak gini nih. Lihat cara pakainya. Baru bangun tidur. Kita ini dulu. Kita contohkan dulu. Aku contohkan. Kita buka dulu ini yang tali, kita ganti dengan yang batangan. Kita pencet, nah kita pencet, udah. Kita contohkan dulu pakai batangnya. Nah, caranya gampang banget, tinggal dimasukin ya. Tuh, udah tinggal di gitu aja udah. Oke. Ini juga sama sebelahnya. Oke, jadi gini. Ibu aja. Anjay, canda. Oke, jadi gitu ya.
Dan lalu cara pakai yang ininya gimana? Ntar kita bakal itu. Kita copot dulu ininya. Kita pasang yang tali dulu ya. Kita pasang yang tali. Kita pasang yang tali. Bentar ya guys. Pasangnya tinggal di tekan aja. Tekan ke dalam. Bentar. Jadi udah kepasang. Jadi sini ada buat ngencanginnya. Jadi biar ini kan kendor, jadi tinggal dikencengin. Ngencenginnya pasti kalian tahu lah yang kayak gini. Tinggal ditarik di bagian sini. Nah, kayaknya gitu deh. Kayak gitu, benar. Kalau kayak gini jadi lebih enak, walaupun kalian naik sepeda gunungnya cepat, jadi tapi enak banget. Jadi mata itu nggak kena angin gitu. Jadi ini walaupun ada matahari agak hitam sedikit nih. Jadi bila ada matahari langsung hitam kacanya kayaknya. Nah, soalnya ini aku aja. Dan di lampu aja nggak gelap sama sekali. Oke, dan sekarang kita copot lagi. Kita ganti yang gagang lagi. Kenapa aku ganti yang gagang? Karena aku mau pasang ininya. Kita pasang yang gagang dulu. Oke, udah dipasang yang gagang. Sebenarnya yang tali juga bisa sih. Lepas dulu, lupa tadi aku kira dipasang ini. Kita akan memasang ini, tapi batangnya dilepas dulu atau yang itunya. Gampang caranya, di sini kan ada kayak giniannya. Jadi tinggal aduh, astaga. Jadi kalian tinggal gini. Oke, kalian masukin. Gimana ya? Ini kan ada bolongan tuh tengah-tengah. Itu tuh merah. Ya, jadi udah dipasang. Tuh jadi gini masangnya. Jadi tuh ini kan agak kegedean, misalnya kalau buat itu jadi bisa fokus ke sini gitu. Jadi ini ada penahan gininya. Itu jadi agak enakan gitu. Tapi aku mau mendingan dicopot sih. Lobet. Kedap-kedip kan lobet itu. Oke, kita pakai yang gagang dulu. Oke, kita lap karena ada apa ini pun namanya? Microfiber. Udah dapat merek Rockbox. Kita lap. Oke, sudah gak good job. Lebih baik bagimu daripada sakit hati. Oke, kita lipat lagi microfibernya. Oke, udah kita misalnya mau ditaruh gitu gini nih.
sambil ditaruh nih. Karena kacamata itu sangat besar, lihat. Jadi bisa muat. Oke, bentar. Oke. Kita udah masuk, terus ini ada talinya, tinggal di seret. Udah deh, bungkus. Bagus. Oke, udah tahu kan tadi cara itunya, cara ininya. Terus sekarang kita taruh lagi. Buat ntar olahraga kita bakal pakai. Taruh plastik lagi. Kita lipat ini. Biar kelihatan baru ya, geng. Lebih baik begini daripada sakit hati. Oke, kita masukin. Lebih baik begini daripada sakit hati. Di calon mantu. Oke, kita masukin ya guys. Kita beresin. Ini dari Rockbox. Ini merek Rockbox ya guys. Kita taruh kacamatanya. Oke, sudah ya ininya. Nah, dari Rockbox. Kita seleting lagi, kita taruh laci. Dan sekarang aku bakal tunjukin cara pemasangan ini. Itu kan ada dua, misalnya ini udah kekelupet atau gimana, bisa diganti dari ini. Oke, jadinya gini dulu ya guys. Awalnya pasti dari gigi dulu. Ya, udah pindah gigi, terserah mau berapa, asalkan gede ya guys, mau kesini. Dan lalu kita langsung buka ininya. Oke, sudah dibuka. Jadi gambarannya itu begini. Ini tebel sih. Jadi cara masangnya itu, gimana ya? Cara masangnya, oh ya begini, masangnya itu begini, dan lalu kalian taruh di sininya. Nah jadi gini, gitu ya. Bentar, awalnya kalian bersihin dulu ini bodinya. Oke, aku udah ambil lap sama aku dari ini pembersihnya ini. Ini sangat efektif sekali ya guys. Oke, sudah dilap. Usahakan agak kering sedikit ya. Udah bersih, dan sekarang tinggal kita pakai ini. Ini tinggal dibuka. Sudah dibuka,
Ini sangat lengket sekali Brody. Sudah. Oke, kita pasang. Bentar guys, terus seimbang ya. Oke, sudah, lalu kita iniin aja. Wele wele kang ghosting, ghosting, ghosting. Ghosting, wele kawili kang ghosting. Ingatkan harus digini-giniin dulu ya guys, biar semuanya kena lemnya. Jadi biar rata gitu penempelannya. Jadi nggak bakal ada yang copot-copot lah, bagaimana? Oke, jadi pemasangannya gini. Jadi lepas ada misalnya main di triwel, di pegunungan kan loncat-loncat tuh. Ini rantainya juga bakal ikut gini nih. Gitu-gitu. Ntar malah kena body jadi lecet. Jadi bakal ada pelindungnya jadi gini nih. Tuk. Jadi gitu bakal aman. Dan ini juga lemnya nggak bakal mau bekas ya di bodinya. Oke, jadi gimana tadi cara pemasangan ininya udah tahu kan? Sangat gampang sekali Brody. Dan sama ininya juga Brody, sama unboxing kacamatanya juga keren ya Brody. Rockbox, merek Rockbox. Oke, mantap kol ya Brody. Oke, mungkin gini. Bentar. Jadi itu yang pelindung buat rantainya tadi, ini harganya 63 ya. Ini harganya 63, dan sedangkan yang kacamata untuk sepeda ini harganya 150. Bentar. Harga kacamata ini 158.500 gitu. Jadi 100.000. Aduh, bilangnya gimana ya? 158.500 gitu. Dan ini harganya 158. Cukup worth it ya kan harganya. Sama yang ini juga. Tadi ini beli 2 63. Beli 2 yang kayak tadi itu pelindung rantainya 63. Oke, mungkin cukup segitu dulu videonya. Jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa subscribe, yang belum subscribe silakan subscribe. Terima kasih yang sudah subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dadah. Bye guys.